Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусджыты схорзӕхджын кодтой паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Институты равзӕрдыл 100 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл сын арфӕ ракодта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Уый республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй бакасти арфӕйы фыстӕг. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, институты кусджытӕ Ирыстоны истори ӕмӕ культурӕйы ууӕлтӕ ӕргом ӕмӕ парахат кӕнынмӕ егъау ӕвӕрӕн хӕссынц. Сӕ наукон иртасӕн архайд зынгӕ бынат ахсы куыд Цӕгат Кавказы, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр. Институты директор Хъанхъуаты Зӕлинӕйы саккаг кодтой Ирыстоны ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майдан. Наукӕйы сгуыхт кусӕджы ном ныр хӕссынц Айларты Светлана ӕмӕ Елена Кабахидзе. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг та сси Дзлиаты Дзерассӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг институтӕн ма балӕвар кодта кадджын лӕвар историон ӕрмӕг Ирыстоны цӕрджыты курдиат сӕ къухфыстимӕ Иосиф Сталинимӕ.